Yén ci dadi ubar, ngoncéng kita nama taluh. Mula taluh besik, bapak nyel. Mula kéto. Biasa. Suami istri mula kéto. Aduh. Gusti Ayu, yan nyolék anak lanang sampunang tangané coléka. Menapane, Mas? Kunci kontak. Misi kunci? Daging. Beli. Ija dong, Mas, kunci. Boten makta kunci. Ten makta kunci. Antara kagén kaé kemplong ya. Ampun, ya ten makta kunci niki, aturina kunci niki. Sing tawanga kuncin bultos. Lah. Ling kéngkén. Bekéné boya kéto masih tidong. Gedén-gedén betengah nah. Gedén-gedén bekenah nah. Ditu mahal, dini mahal masih. Nah. Aku ceritain, tawang rasan sakit ati ya. Masih biasa ngedoh sing kenapa. Nah. Dok keraman sangat rasa bangsa ni, Bo. Masih sing maju jiketek. Nah. Yai, yai, bagai doang. Ling pidan ya kumat ampias. Masih ngeling. Lah, wak bau. Pakai ngerabine. Percuma. Baik, ya, nyemak gaé, nek gitu-gitu, bareng ya. Mukarang. Yu. Yu. Sayang. Alamak. Heboh. Oh, la, la. Rokok. Sini dong. Apa nama mriki? Tapi karena mriki. Apin Pak, sih sing ngranang kéngkén. Dah yang soda-soda. Yang biasa sing kenapa? Dah, sing ada artiné. Jangan jelema impoten nih. Kemudian yang usut yang sing ngranang kéngkén. Nah, enang dah. Dah. Kena mana kali-kali. Nang dajum nih. Tunggu yang misi kéné. Ngorang gén saya. Beli sayang dikena. Sayang. Sayangnya sayongan. Nang dajum. Beli cinta. Cinta. Cinta tai kambing. Ampunang. Ayo. Ya. Kéngkén né. Banget yang lidian tiang. Beli cinta. Apa? Ayo, beli. Apa? Apa joréné kéto? Tentang yang cinta tai telek. Cinta tai culung. Kok jelek, lung. Bedinga to. Nang dajong né. Percuma. Lah dia ngomong. Wéh, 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 wéh. Wéh, yuk. Kéngkén pejalan cara bébék empat. Wéh, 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 wéh. Lang, lang, énggal mataluh, Bék. Sudah. Makan, makan. Kemudian bapak kata, Ini nak kéngkén né. Dia nak gedang lagi. Yang segemang aja nak muani pura-pura pakai né. Nak muani nyén, nyén né. Beli. Betul tawang beli tu udah gedang gitu. Bahasa apa dong? Mana apa kan né? Mana apa kurang apa kan né? Ngapa sih, Man? Paman apa, Bro? Ah. Mana, mana? Wéh, wéh, wéh. Eh, Yu. Yén beli nak merasa mesoman, kadang kemu mai suba bareng-bareng. Bareng. Sirep bareng-bareng. Sirep, sirep kemudian. Sirep, sirep. Sirep ngidam. Ah. Sing udiang-udiang. Udiang menadane sirep. Cokor I Déwa bas darma pisan dados nak lanang. Yén apan nika Cokor I Déwa makakon cerik ngrusulang angga. Taler asapunika rabi drué. Yén saih tiang lakuranang cerik ketunan maketancap aku. Woi. Eh, krodok enci di garironé. Kadén ci cang durus lagi tancap enci. Macem-macem ci jak dadi cang, eh. Dah. Kemudian iya, Ram, nah, pemekas beli tuh. Kemudian orang nunduk dari begitu. Nah, kéné, kéné. Dah, makan apa kéné, makan. Niki kadang lagi melali. Melali, melali apa? Mai jah. Wéh. Jangan. Pedih poné, Bang, Bang, kalau ada pedih beli poné. Kudiang beli pedih, beli nak sayang kén yo. Sayang. Beli demen. Somah. Ija ngalih somah kéné, Ben. Ija sing ada. Siapa dini? Nang dah acum nih. Dah. Beli sing bisa sing ngaksi nak gedeg-gedeg kéné. Sing mau munyi jak kesabat maksudnya nah. Mau pasang gedang nah. Wih, lega menyabak beli ya. Hah? Nang main pasang gedang nah, jangan nak kecampur kesabat. Nak, nak, beli sing demen kena gedeg-gedeg. Eh, yuk, yuk, wéh, wéh. Nak, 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 nak. Jangan sing demen aja liu-liu munyi ke kéné, nyenye mengkemai ke kéné. Beli sing demen kena gedeg-gedeg. Tiang siapa sing demen kéné, mari pura-pura ke kéné. Kali apa beli pura-pura? Selesai kéné. Di kéné. Eh. Eh. Dia salah tampi nah. Beli bisa gedeg nih. Gedeg, gua Bang Pen, lawan dia gedeg beli. Yén beli gedeg, yuk, dia salah tampi. Nah. Saja. Saja. Beli makan. Makan. Eh, eh, eh. Kadén jaja, bobotné liu. Kadén jaja, bobotné liu. Siap. Manisnya cinta. Pahitnya kantung wali. Ayo, gelut, gelut. Ah. Badan anget, treng. Wes, ya, wes, ya, wes. Ngepresan ini. Sing ada kéto, ané ada kéné. Wes, awes, awes, bablas angin marah dong. Adi ngepres orang, Ci. Ngepres bang ini. Adi bisa ngepres. Bayu enek. Anginnya pesu. Ada kios, Bang. Mas jati nih, tuh. Ini kéngkén. Beli sesai-sai ngaé nang tiang kecewa. Ah. Sesai-sai ngaé nang tiang gedeg. Sing ngudiang beli ngaé gedeg, nah. Mas omah apa man ke kéné? Amun nika mekelone tiang ngiring beli dados rabi. Dados tenten. Hah? Dados tenten. Anu. Dados ten. Keto. Né bané sing nyak-nyak beling. Kudiang men beling. Beli taruh tanya ngudiang-ngudiang. Adi sing ngudiang-ngudiang? Udah né kudiang. Anu. Anu, ini, ini, nu, nu, lele. Kéné, kéné, Anak titiang sapuniki, Beli. Boya ja titiang ngulati kesenangan kémaon. Amangkinan titiang ngiring Beli kantun kénak. Ida Anaké Lingsir kantun nyeneng. Wekasan pét pradé néwata Ida Anaké Lingsir. Beli jagi ngentos linggih Idané. Wénten putra punyerdi. Pét pradé Beli raris ngiring titiang sampun ten wénten kantun driki ring jagaté. Sira pacang ngentos. Majanten puri duéné pacang kutung. Gumantiné wantah sapunika laktian titiang. Kéné, Yu. Ané tami beli dini di puri. Dresta né kapaica uli pidan tekén Ida Anaké Lingsir Raja Betara Betari. Mapan Puri Agung Kinucana. Yén pradé ada nak alaki rabi, ada nak masomahan, ngantén di sajeroning puri, sing dadi ngawag-ngawag malaksana. Yén setata ngandelang padéwasan perang bakat, kali apa bakat kala ditu perang, nyanan kéné, tan suéca kawiné blés lekad pianak, bisa pécéng, bisa pérot, nyak monto nyan cungil lantas. Bin pidan ja. Ada padéwasan mautama. Nyan bareng-bareng, beli yu, tukiring pen parekané, ka Pamrajan Agung malu muspa. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nyanan suéca widiné. Mobot beling yu, lekad pianaké. Putra mautama kamicilan, pinaka panyeledihi, beli yu wekasan. Oh, dadosné ngrereh duasa. Bener. Mandi napi duasa, Beli? Ya apa, Lungtar? Wah, ngrereh padéwasan sané becik. Aturina déwasa. Mandi apa? Kalih pidan ka purnama nuju tilem. Nah, né. Bin pidan ja ada padéwasan melah. Ada dina rahayu. Tilemé sibarengan ngajak purnama né. Mara dadi. Ah, maksud ci purnamané ka tilem kéto, nah. Anané bener. Ditu mara dados. Wéh, bisa poléng panak yaé. Anak kuda tugel. Selamat tugel. Bisa ora panak lendres panak yaé. Malih gaé. Mara nak lengah. Mun kemudiané sapunapi? Kadén putih madaging, selem madaging. Untuné patut putih. Ané poléng kinucap mautama. Né kéné patut poléng, né kéné patut selem, né kéné patut putih, pang kéto ya. Nyanan yén putih makejang nyanan penyingakné putih, bok putih. Betul, ya, dados. Buta uban. Umpamané bénjang duasa kénten, kénten. Mangkin Cokor I Déwa mabaos ring titiangé. Ayu bén mani duasa kénten nah. Pang beneh pun titiang siap-siap tu. Siap-siap kemudian. Patut magundul, makuris kénten. Udah répot-répot misi magundul, makuris. Man? Lagi hangat tumulak. Semua belolar. Kemudian misi magundul, bro. Dan pang bersih kénten. Mangkin sapuniki ampun sué kan tenangin ka jaba. Ngiring malancaran pisan ngiring. Ka jaba ngiring. Sapunapi sampun lingsir-lingsiré maosang malancar. Sapunapi pawecanan Ida Nak Lingsir punika patut kaosang. Wénten wecana napi? Jatiné kéné. Né mawanan rumasa nadak sara beli teka mai. Nggih. Beli sangkaning ngamong bisama titah Ida Nak Lingsir makakalihan. Mirib nawang. Panegara pajarakan pasemetonané, né jani sedeng ngwangun karya agung. Karya ngenteg linggih, karya pamungkah. Man? Pinaka cihna rumaket pasemetonan beli, yu masih kema ka puri. Beli katitah mamidara kundangan kema to. Oh, dadosné jagi kundangan mrika. Aduh, sedeng becik pisan beli. Galah titiang sané mautama jagi ngiring beli kundangan mrika ka pajarakan. Uning titiang ring para pasemetonan dué, patacén semetoné sané rauh, patah amunika semeton iraga. Utamané kan Ida iraga ring pajarakan. Takénanga raris beli, adiken ipah beli kénten, titiang tu kénten titiang. Kan becik pisan genah titiangé. Mangkin baju napi anggén mrika? Sandalé sandal kulit napi sandal kacang? Tukang kulit kacang ampun aku. Ci jak simén kan munyin ci. Yén to sing biasané. Mat. Né mapan tuara biasa. Beli sing luung kayuné. Di sajeroning séwala patra né katur ka puri. Ada ditu mungguh tan kawenangan yén pradé anak luh milu kema nuduk ngiring pajalan kéné. Pengambilan ari. Pang sing nyanan ulian iyu mawatu karya agung ditu. Bin sada, né sanget ranang rumasa jerih kayun kéné. Ditu karya agung ngendeg linggih. Karya pamungkah. Undangané, panegara, dura negara. Tamiu-tamiu makejang uli ditu, semetonané liu. Ané sanget anggon beli suksekel di kayun sing lanang-lanang. Apa bin ada lantas nak lanang ditu nyén truna. Truna bin maimuh bisa ganteng bagus. Beli nawang yu kéné nyanan det kata cepok. Aduh ngéncél las beli kang kudiang né. Aweh. Misi cang nedra, bra. Angon-angon manis sing cuka di telun. Nyén keledéng daya kéto-kéto. Daya ambiné kéto-kéto telun lo caplok ya. Aweh. Dija ada peran sama karya agung tan dadi loloh nu. Kakudian nang ngaé banten. Oh, mana dua kan ané muani-muani kena loloh. Dayan beliné kéto-kéto. Makana beban tiang. Bana tiang lakar nyarengin pamargin beliné kunaon mrika ka pejarakan. Rasa nglantutin nggih. Rasa ngentuk-ngentukin. Mapan ten ja nak lanang bagus nggih manten akéh wénten. Nak bajang jegég taler akéh wénten. Oh, yén tiang tan milu pangalungan makejit, pangalung makejit. Dayan kéto-kéto bilon becaplok ya. Dan yang udah kéto-kéto. Kemudian kema beraos ya. Misi cemburu. Hé, nang kenehang, uli pidan, awit patemon beliné ngajak iyu. Apa taén beli nyeledét kema mai? Betul. Taén beli beli kenyar-kenyir. Betul. Mula tur taén. Taén beli ngalih gelan lénan. Betul. Beli sing demen kéto. Sing demen kéto. Beli mula sing demen. Sing kepapet yén lén. Apa? Yén sing yén kepepet lén urus né. Ah, yén sing ngapet, yén sing nang kios. Oh, dados tiang tan sareng mrika. Ini kéné, Yuna. Yén mula saja sangkaning uleng, nggih, disereng tetujon yuta prasida bareng-bareng kema. Dini di puri, né mula pinaka kembang atjanan beliné sing ada mula tuah ukudan Yun. Nggih. Pinaka mas jiwatman beli mula tuah ayu. Injani ayu bareng nutug ngiring pajalan beliné kema. Nggih. Ditu sedeng nak makaryana. Majejaitan. Nyanan apa bin lantas misi karyané kasar-kasar ngumah piring ditu beli sing luung kayun. Eh, ija kan make kéto-kéto. Jani pang rahayu. Yu malinggih di puri malu. Nggih. Bin telun jani pamuncukin karya ditu. Bin tiga rahina puncak karya. Nah. Man. Beli rumasa masemeton kema. Nggih. Beli kema malu sing pang prasida nyanggra sang né jagi rauh. Nggih. Yu malinggih dini. Bin telun karya agung yang awit. Kereta kencana puri pajaran lakar. Menang sih tiang, tiang. Menang. Nggih. Tahan semua malah tiang. Tiang nyantos ngiring puri ini kan. Malih tiga rahina uli jam 4 pagi tiang pun bangun siap-siap. Manus mapayas. Aku udah janda baju ke saluk tiang. Nah, tuh, jeg pasemengan gigi semetangi. Manus nang pang nenem. Cok onyang sabunin. Ingat ensan nyén jemput tiang mai nyén. Saluk panganggo makejang, antosang lantas beli nah. Nggih, nggih. Ah, kata sapuniki. Sadurung mamargi ngiring nak ka gedongan jebos ngiring. Udiang mesti kema. Jebos. Sing pedengaé to, pedalem barangane. Udiang. Wong polih nang kosot. Jebos. Mriko, mriko, sareng. Mall. Tar. Mai yang ngintip nama kosot nih. ngadéngang lain. Kal kija né, pakaruan dong nabdab payas, mapayas kondén pragat bom lain biju-biju. Sipanan gén, apa kal jemak gaéné, apa kal alih. Sing dadi adéng nang bedik lo sepan-sepan gén. Nah, kal kija né. Aksamang tiang. Awanan tiang sepan-sepan teka mai. Apan mok kadénan tiang suba malunan ada dini mok. Malunan, karuan mok mapayas. Niki mok nu mapayas kéto mok. Ah. Kéto mok lo. Berag tiang makesiab nepukin ukodan mok kéto. Siap. Bener. Adi lo makesiab nepukin mok kéngkén. Aéng, aéng payas mok, éng. Sing ja kéto mok lo. Hah? Apan tumbén tepukin tiang. Dadi melénan pesan pepayasan mok. Sing cara ibi puané tepukin tiang ukodan mok té. Sada misi mapayas moncer kéné. Oh, moncer. Mok bakal kija né, Mok? Kal kija, kal kija. Oh, yan cara lo, é. Kebaon panjak kéné ja payas, é. Aduh, aliang naé lo. Yan raga di paon pang sesuai kén payas nak di paon. Yan luas melali, kéngkén payas nak melali. Pang bisa naé menyesuaikan diri adané lo. Bekaruan kal ke paon masih setil payas, é. Dong si ganggang gini kal bani nyemak payuk padang, bani nyemak pengorengan selem. Ah, yan luas melali maru pang luung nak payas, é. Yang penting apin kéné payas mok, yang penting yang kena, yang payas sanget dan sah. Kéngkén. Terus suba né sanget ngonang tiang mok. Ngono. Apan mok tepukin tiang setata liang. Setata girang tepukin tiang goban mok, mok lo. Tiang masih dot ngrasayang, pang patuh keneh tiang liang, pang cara keneh mok. Cara mok. Bener, kéngkén carané ngaé keneh liang mok lo. Mada, man payas kén lo sing ngidang ngaé keneh liang. Oh, tiang mana? Ngedang mapayas kén keneh semput, ija nyak bobo ceria. Sangkal pang setata ceria goban tiangé, orin oké tiang mok. Lo dot nawang. Dot tiang nawang. Kéngkén carané pang ngidang selalu bahagia. Bener. Pang ngidang selalu ceria. Yén lo nyak nutang orin aja. Sajan kok nyak orin, Mok. Sajan. Yén kéto tiang dot nawang, énggalin oké mok orin. Hah? Kéto mok. Eh, kalau johang kayaknya. Semangat nuturang meliang-liang nyan bingau keni bapa wak kondén nyakan nyan welang nyan, nah. Eh, mok lo. Bantes ngorin adi mok misi ngalih tongos sané singgit. Mirip rahasia né mok lo. Asing ja kéto mok takut keni bapa. Kéto. Oh. Yén kéto mai dong énggalin mok. Ida dangé nyan. Masih ada nyan. Tenang, kok mok sing ada nyan. Aja lo awak sayang. Mawa sengit angka di bapa sebenar-benar keneh mamunyi pelih. Keneh mok dogén kéto. Yén monto kadé rasa patuh sayang ni bapa dicang mirip mabinayan. Eh, kéné lo, kéné orin aja. Oké, bangsa kéné. Jaro lo kéné. Semengan pesu penyebang. Ajak luas kija sing kén makenyem. Jani pang ngidang ngaé keneh liang, uli mapayas kén bolén carané lo. Dadiné pang setata liang keneh déwék. Uli mapayas belén. Uli mapayas belén. Pang ngidang ibu déwéké pedidi. Men kéngkén carané déwék mapayas. Carané mapayas. Bener. Semengan mara bangun mapupur. Semengan mara bangun suba mapupur. Mara bangun suba mapupur. Bosot mapupur, mara masugi. Oh, kéto nah carané. Dadi soléh kéto mok. Soléh, murin soléh. Bosot masugi nyemak lipstik. Odor, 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 nganggo lipstik. Bosot nganggo lipstik, mara masikatan. Oh, pang kéto nah. Tawang, tawang sakal kéto carané mapayas. Oh, apa né ngawinang? Ulian tingkahé soléh, dadiné padidian makéto kedék kéto lo. Lo nyak nodang. Amonnya lo nodang né boya-boya kéto jadi yang ya bebayuné. Éngkén. Mok lo né ada-ada dogén. Kadén nak éngkén mok ngorin tiang. Tumudiang dadi kesoléh-soléh, dadi mok ngorin tiang mok. Lo nyak nodang apa sing untuk gén? Basa kala kéto mok ngorin tiang, tiang nyak sing nodang. Ah, sing, sing tiang mok repot. Yén suba beneh-beneh mok ngorin tiang, nasa tiang sing nyak nodang. Nah, sing, sing, yang penting mok bisa mapayas. Lo mok ngorin sing nyak ya nodang. Gén. Sujatiné bedik tiang sing ngugu. Sing ngugu? Tumudiang dadi tumén jani rasayang tiang mamuduk tingkah mok. Bener. Yén saihang tiang ibi puané. Mok taén sing aba tingkah buka kéné. Kadén setata mok té ngorén-ngorén tiang. Gaé kéné jemak luh, gaé kéto jemak luh. Kadén setata mok mapitutur kapinukudan tiang. Né jani, rasayang tiang cara nak buduh dadi tingkah mok. Apa né ngawinang mok buka kéné, Mok Luh? Oh, dadiné kéto ban Luh Narka, sebeng moké tingkah moké lén kéto. Tumudiang men sing, besekala nyama kéné. Sesai tepukin tiang mok buka kéné. Saja Luh. Saja lén mula tingkah mok, mamuda mok ngaba solah. Mapan ada né ngranayang mok ngaba tingkah kéné tawang Luh. Men apa né ngranayang mok? Apa mirib ada munyin tiang? Utawi laksanan tiang? Né sanget mirib metuang mok salah tampi, Mok. Yén uli Luh mula sing ada, Luh. Né tingkah reraman Luh, bapan Luh, Luh pang nawang. Tuni semengaté, mon apa teka uling tukadé ngintip di bapa manjus. Biasané taén bapan Luh semengan bangun manjus apa buin ka tukadé. Kadén jam 9 mara bangun, dikénkéné babang Luh kopi kondén bangun. Malah né jani lén, Luh. Das lemah bapa bangun, mok si cenidra kenaé, nak tua keluas ija ya kali jani né. Nyanan baya ta setepukina, sing ada nak nepukin kéto keneh moké. Tutug mok i bapa ka tukadé masuksut. Manjus 2 jam, Luh. Kanti 2 jam? Ah. Mok kéto mulih, tutug mok masih uling dori, kalo mok sing tepuk kéné keni bapa. Men ngudiang lantas i bapa. Mok keduman nunang peti. Ling di lengatané, kadén mok nak ngudiang. Men ngudiang i bapa mok. Nyemak panganggo. Taman baru, saput ngrenyet, udeng ngrenyet. Dadiné sepet keneh mok nepukin i bapa kéto. Yén sing té pelih ben mok, Luh. Ya pasti ba i bapa ngaba keneh dadua para, mémé déwék kalaliang mémé baru né, Luh. Sepet mok tawang, Luh. Mok Luh, Mok Luh. Nyanget-nyangetang rasayang tiang buduh moké. Dok kadén tiang nepukin tingkah ni bapa kénkén. Mok kanti salah tampi. Ngudiang men sing salah tampi? Dok bantas nepukin rerama mapayas, mapanganggo sarwa bungah. Dok koné kedekin. Yén cara tiang demen buin mok, ngelah rerama buka upedan i bapa. Yadiastun suba madéwék tua. Sakéwala ia inget makedas-kedasin raga. Dok ciriné bapa liang. Liang bayan i bapa, depang suba mapayas. Oh, yén cara Luhé liang nepukin i bapa mapayas. Oh, yén nyak mapayas, uliang ngaba keneh rahayu. Uliang ngaba keneh dadua para. Makejang naé bajang tepuk kena di margané sledét dina. Nyén ucap kén nyama brayané dini. Mok Luh. Bapané badua ngidang gén nyeledetin bajang-bajang, ngidang gén payas-payas. Apa buin panakné bajang-bajang? Amat ja mudah né ngaba iba. Hah? Mbok sing munyiné né kéto-kéto takut ten, Mok. Mok Luh, sepet mok tawang, Luh. Disubané keneh-kenehang tiang raos, Mok. Dadi beneh, Mok. Eh, mara napa kas-kas kes-kes napa kalutung pesu yén keluas kija kadén mok sing nawang énggal ka pelaé bin. Kala bin jebos teka jeg sebek. Eh, Mok Luh, awanan tiang mapayas buka kéné, sangkané nepukin payas ni bapa, suba tiang milu mapayas. Apa nepukin? Bener. Nah, dia mau ngai-ngai orang Luh. Luh demen nepukin di bapa, dot, Luh mapayas. Eh, bodoh aja aku kita mbok gedeg. Kala begini, Mok, pang sing kadung biasa, pang sing kadung tumang, betua-tua pegel. Kala teka bin jebos, jeg sebengin. Sebengin di bapa. Ah? Saja, Mok. Yén kéto té tingkah ni bapa, tiang sing setuju. Pradé bapa bakal ngalih kurenan buin. Nyén ah demen, lagi naliang bébé tumin mencér dan kebes, kupingé di kang nyén bébé tumin. Nah, oh, ya sempat tembok tawang Luh. Sakéwala, i bapa dadi tumin jani sing teka mai. Oh, ini nanti medédék mapayas. Yén oh, jadi bukan tiang mapayas. Oh. Eh, Luh, walau teka jeg sebengin, yén teka jeg saru-saru, yang temen nak tua kéto. Yén suba melah-melah, pokok kéngkén bisa ngaé nak tua. Nak ngudiang nyelekang sebeng kén bapa. Dén sada tumbén main nak kéngkén. Mama Ibu. Kéngkén. Dong sing medaya tiang kapining bapa. Dadi tumbén jani melénan rasayang tiang tingkah bapa. Nang mara nengok nanangé bin misi mapait suba salah tampi melénan. Pelengan kéngkéné tepukin luh lén bikas bapa. Yén ada tabuh, ada munyi, ning awanan salah tampi. Sing dadi amah kuluk sebangké. Nah, kéngkén, kéngkén. Hah? Yén paundukan raos bapané, utawi ada palungguhan pisaga nyén marep kapining tiang, sing ada. Mun yén suba sing ada, apa ngawanang salah tampi? Apa bené bapa pitang demit ngelah panak bajang? Kéngkén munyin bapa. Mémé suba sing nu manyama jak dadua awak suba pada bajang-bajang. Bapa sing ngwanengin, sing ngwatesin. Nyén makita ngantén maluan lautang kala da sibarengan kawin bapa. Pang da ngelu suung di pondok, kedén ba ketuan. Sing belut ban itungan iba jak emboké. Nggih, Pa. Da tiang baang raos kéto napa? Depang té ajahnya. Konden ada nyén genah tiangé bakal ngalih somah cara raos Pa. Kadong yén suba awak pantes. Pa. Hah? Krasa suba ban tiang, Pa. Jenenga mirip tuna suba ayah-ayah tiangé kapining bapa. Mirip mat, mirip bapa mapianak marep kapining tiang. Dadi kema laku muni nak kéngkén. Hah? Apa jatiné salah tampi angkén bapa mriki? Yo sayan, sayan sing kakenah ban apa? Kenah yo kena kéngkén. Hah? Sing awinang tiang salah tampi sing jelek. Apa? Nih, tumben jani né tepukin tiang. Bapa mapayas-payas buka kéné. Nyemak panganggo sarung pedas, sarung renyep panganggon bapané. Dén malu, Dén. Dadi né ban bapa mapayas ngawanang awaké sebet. Kenah luhé sai-sai. Teka uli tegalé bapa mabulet ginting uyak endut. Negen tambah nikul keranjang. Yén ada ida dané nyingakin nepukin, marérot bapa mentas jak luh. Ada nak matakon luh, luh nyén ajak luh. Méh lek ngakuin nanang nika panyakap yang kita baté. Hah? Sing ja kéto, Pa. Men dija tongos payas bapa pelih. Tiang sing ja maboya bapa mapayas. Men yén suba kéto. Demen buin tiang ngelah rerama buka kodan bapané. Yén demen adi kéto sebang. Nyén nawang, sangkaning payas bapané né. Bapa ngaba kenah né boya-boya lantas, Pa. Nén, boya-boya kéngkén. Nanang nang magalang-galangan ngajak nanang sing ada jak lénan bin. Ja gagah, ungkap, édéngang kéngkén. Lén-lén kéngkén mirip pamineh bapa. Hah? Yén sing pelih ban tiang narka. Kéné payas bapané. Heeh. Sinah ba bapa makeneh bakal ngalih. Ngalih apa? Ngalih kurenan, Pa. Ratu. Bapa ngelah keneh ngalih kurenan, bin. Bené tumbén, lén, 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 adéng, adéng. Nyén ngurin kéto né. Sinah, sinah ba nyaman, Bo. Ni Mbok Luh Caplek ngurin tiang. Hah? Kija laku ya? Sing saja kéto, Pa. Lén, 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 lén. Apa nak? Iya. Iya, man unduk orta soléh-soléh domin adi ya. Hah? Simpatan. Ah, apa nyangket, cara kal nyangket ngalih kopi ya, Pak. Yén sing merasa awaké ngelah gaé ya. Kemudian mara tolih nengok bin agé melai, Pak. Isan ya ada kecah, cuma kono ngelipetin, bin. Nah, kéngkén né. Orang mun sing épos tas becunguh, Pak. Nagih épos cunguh, malu-malu. Adi ngorin. Ngorin kéngkén. Awaké koné nuturin Bapa mapayas yén sing ada keneh nadua paro kar ngalih mémé baru kéto ya. Tiang orang kéto. Hah? Iluh masadu kéto. Benar. Tiang orang-orang kéto. Oh, luh, luh orang kéto. Tiang. Oh. Oh. Yén ning kon nyotot ketidat kok. Nenten. Dadi tumbén ngelah keneh kéto kén anak. Kéngkén taén tepuk ada pepelungguan uli pisaga bapa ngunya nganggurin nak luh kar ngalihang awaké mémé. Saja né, Bu. Ini, ini. Sikutang raga, raga betua, kéngkén payasné nak tua, kéngkén biasané tingkah nak tua. Aja pelit yang orang iluh kéto. Ban tumbén soléh tepukin tiang payas bapané. Bané biasané mapayas. Sing ja taén kéné. Yén sing bapa ngelah keneh nadua para. Nah, nah. Tiang bapa jak soléh kéné. Bapa matanggeh. Lek kenyama berani. Matanggeh malu sing nyautin dén saja kelawan sing saja. Misi apa sing panarkan keneh luhé. Jani bapa matakon malu nah. Yén ada unduk soléh, ada gumi sepa somah bapa mémén luhé né suba mati. Bangun uli betén bangbangé malipetan mai mulih ka pondok. Kena ban ngingetin goban méméné kena. Jadi bapa soléh-soléh matakon. Awaké soléh, goban mémé adi sing kena ban ngingetin. Té bapa ja nyamatang kapining tiang ajak I Mbok Luh. Uli nu cerik-cerik suba tingalina. Cenik-cenik koné bekalina mati. Dija kena. Inget ja kén tutur bapa adi mara 4 bulan. Né nanggu nang 5 dina jenengné. Somah bapa mémén luhé mati. Nyandang sing kena ban ngingetin goban mémé yén malipetan mai mulih mabalik idup ya. Jani bapa matakon. Amoné kanti pajelag-jag bajang-bajang wayah panak bapa. Yén ada pisaga té lanang muani teruna anom pada. Méh pada madadua kén tenga bengaénang bapa cucu. Né lakon lacur emboké. Sing nyak menék ngedénang ka samping gén kati cara talenan jeneng né. Oh, si nang idang. Yén nyak ngedénang menék méh suba tegehan jujuk ya kén bapa. Bangwang, nah, bukan. Heeh. Ini pesu. Jani bapa matakon. Bapa dadi nanang. Bapa dadi mémé. Yén cara mategenan mabandaran negen nyuun nyangkil bapa, nyalanang swadarman nanang né madan guru sasana. Sing taén bapa nunas idih-idih ka pisaga, mangamah panak bapa jumah pang bajang kelih ban ngubuh. Uli dakin liman bapa, uli peluh bapa, nunas suécan Widi ngrépé ngangin kauh ngalih gaé pang nyak kelih ban bapa ngubuh panak. Mun jatiné sing ada kena bapa kéné kéto apa? Ada ya unduk, disubané bajang-bajang panak bapa mara bapa ngalih somah. Ngajak pisaga, ajak bapa mulih tundén nulungin ngubuh panak. Yén alih beneh, mara mati mémé, adié kapegatan nyonyo, méh dugan to bapa ngalih pangempu ngalih mémé pang ada ngempuang panak bapa. Amat soléh idung anak. Men Pa, yéning saja bapa tresna pianak marep kapining tiang. Men bapa mapayas buka kéné tumbén tepukin tiang. Soléh tepukin tiang. Soléh. Ngawanang tiang ngaran. Apa undukné soléh matakon kén nanangé. Apin bapa tua kadén sing bisa matuturang. Men sujatiné nakal kija bapa? Kija bapa nika? Kéné kagiat saja tiang, Pa. Kéto nak beneh-beneh matakon. Tawang, tegalé né tongosin nyén nyén madué. Men nyén né madué, Pa? Ida Dwagung di puri Pejarakan nuénang. Oh, Ida Dwagung Pejarakan. Amoné linggahné apa neleng aja kelod ngangin kauh duén Ida. Aturang pamupané Ida sing arsa, ngudiang né aban bapa ka puri aturang. Sing telah benar ditu, ada karya bén pidan, ada putusan apa né dadi anggon ditu mara aturang. Yén nunas kéné déwék jani sing maturan luung asané. Men jani kenapa? Ida ngwangun karya yadnya gedé di Merajan Agung Ida, nak mungkah ngenteg linggih nubungin nambekin pedagingan. Sing tawang, Ida Dwagung ngwangun karya ditu di puri Pejarakan. Heeh. Beneh bapané bakal ngaturang ayah. Oh, bapa kal ngayah ka puri. Ambat sangkal bapa mapayas sing mura kal tangkil ka puri. Eh, Pa, tiang pang taén masih ka puri, pang taén ja ngliwat kén pondok kapah-kapah. Dadi tiang bareng, Pa. Oh, dadi tiang bareng, Pa. Né tiang nak mapayas masih. Men yén sing bang bapa kéngkén? Jumah ngoyong. Aéng lega jumah sing to. Lega. Yén sing bang bapa. Pa, makeluang bo ngayah di puri yén sing suud karya da malipetan kadong kenang 11 lemeng. 11 lemeng kalin panaké jumah. Malipetan bapa maludih, oh, barang dapat lah. Bapa mabalik macenidra. Hah? Tiang. Ada sing kenah tiang itu. Nah, pang sing kéné sing kéto, bro, bapa ngaba kenah, jeg milu ba tiang. Mula karajak milu ngayah. Dadi tiang milu. Ih, ambat, eh. Men bapa apa mapayas, sila apa mapayas? Tiang mo. Men tiang nu kéné bén pidan né kal berangkat. Yén amoné keciwa san payasé ngayah. Ida dané pangayah parekan lénan sing lebihan kén moné. Oh, ja kanggo. Jani ngelah panganggo séh arangsukan, takil aba ka puri. Oh, wadeng tas kresek. Au. Ka ditu maganti. Ngeteka ditu suud mandus jani makecah-kecah uyak beluh meludih, masem bo, mé makejang ngekep cunguh pangayah. Oh, ditu. Tulungin mau magampil malu. Nah, Mbok Luh. Oh. Dab-daban malu nyak. Ando sepan. Ngajak I Moyo nika kadén iya. Yo. Débras di bati cécét dek. Zaman reformasi, apa ada nyén perubahan, gancang pajalané bedik kénkén ya. Oh iya, tawang, Cak. Ai. Ket, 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 kebras wah mamunyi. Bah. Ai. Zaman reformasi nak ba zaman perubahan. Bah. Cang kadén magaé di bank lané. Lah, tu magaé di bank. Oh. Jani? Jani ka petani, Cang. Apa kerangané mula suud magaé di bank? Kenyel cang magaé di bank. Ke kenyel? Soalé cang maan tugas nyolék-nyolék engkas. Yén nak magaé di bank bagian P, situ hitung aku, ngujang puas colék. Yé, cang samping direktur, sing kéto. Oh, direktur sing meték pis, oh, sabilang seket limané, colék empas, Dik. Ah. Hebat. Bir, set, set, set. Bir. Ah. Dibungut ci colék kok. Oh. Kok kéto? Sa, dua, telu, empat, lima, to, ci tebengang. Ayo, dua, dua, dua. Sa, dua, telu, empat, lima, empat, seket, lima. Sa, dua, dua, telu. Tuh. Lah, bos, ci. Lah, ba kenyel cang mumpung zaman perubahan, Hah? Meningkatkan di bidang pertanian. Men? Mara cang dadi petani, tani. Rabuk menék. Jadi, yén suba kéto, ngudiang gaé jemak jani. Ba kéto rabuk menék. Oh. Baas naik. Naik. Celana mengambang gitu. Anyut, celana anyut. Yé, harga mengambang tawang ci cara dolar. Kénkén. Bin naik, bin turun celana kéto masih. Ngambang. Oh, iya nganggo naik, iya. Iya, iya. Yén suud nganggo turun. Harga rok kénkén. Harga rok tetap mengambang. Harga susu. Kénkén. Susu mara terus naik. Kala jumah susu tuun. Susun dadong ci tuun. Tuh bong lenteng. Hai tuh nak ini. Iwasin tuh. Apa, eh? Spanduk, spanduk. Oh, spanduk, spanduk, spanduk. Beli yang ngomong, yan spanduk, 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 spanduk. Yén spanduk tuh tawang sepan makeken kles. Iwasin, yén moné gegerdahan karya di masyarakat. Penyore, penyore. Wih. Kobere, kobere. Penyor, penyor majajar. Kober, kober majajar. ajar. Dek kobere, kobere, dek kéto. Penyore, penyore, umul-umule, umul-umule. Apa? Sar. Wo. Karya di pajarakan. Men? Yan dadi ben cang pelajin iba ngomong. Nah. Awak kal maan nyapa tamiu. Nah. Bisa ci ngomong alus. Ngomong alus? Oh. Bisa. Ni apa alus ni, ni? Yan nas apa alus ni? Sirah. Sirah. Yan ni? Tangan. Yan iraga betek apa alus ni? Wareg. Oh, yan ni apa alus ni? Amone. Oh. Cokor. Yan betek eng bais apa alus ni? Waregan cokor. Né ba ci sing bisa mabasa. Yan nénén sing waregan cokor. Men to, betek kan, yan betek wareg. Yan né nuunang ni to madan alus sor. Sor. Mideh dadi anggo. Oh, kéto. Yan apa? Atuh, Dwagung waregang cokoré punapi pelih bena to, Ratu punapi, cokor, betekang cokor, cokor déwa. Betek ni orang. Betek bais né ya orang. Patuh cara kéné. Kéngkén. Yan tiuk apa alusné? Lemat. Yan arit apa? Sabit. Sabit bahasa Indonesia. Arit. Yani yan raga, yan nyilih arit ka jero kéngkén peté. Ratu Agung selang jebos. Ratu Agung selang jebos. Oh. Arit alu, arit, arit. Tuh, boya. Aduh, Dwagung, kéngkén titiang nyelang arit. Arit ini alus mider, milah dadi anggo. Nak Bapak Bupati kal teka. Men? Ci bisa ci nyambut kéngkén bener. Inggih, Bapak Bupati, Kepala Daerah tingkat dua. Yan kéto kéngkén basa alus. Inggih, inggih, Bapak Bupati, Kepala Daerah tingkat dua. Ngomong alus tuh. Ngomong alus. Oh, tuh, ngomong Bali. Tuh bahasa Indonesia. Jadi ngomong Bali. Ngomong alus. Alus, alus, apa, apa, apa? Bapak Bupati, Kepala Daerah tingkat dua. Ah. Inggih, Haji Bupati. Haji Bupati. Kepala Daerah. Sirah. Sirah jagat. Tingkat dua. Tumpang kalih. Wéh, sing kéto, sing nak yan. Kéngkén to. Yan basa Indonesia sing dadi cepol engko balo basa Bali. Sing urusan Bapak Bupati Kepala Daerah tingkat dua. Tuh. To bahasa Indonesia. Yan basa alus sing to. Aing Haji Bupati jagat sirah timpang kalih sing kéto. Sing, inggih durusang Bapak Bupati, Bupati. Murdaning jagat kéto nah, sing ya kepak sirah jagat. To sing kasar terus. Ci mekoreng ci kan kepala. Né sirah alus né. To pang kena ban ngejangang basa kéto nah. Kéto. Nah, sakéwala uling jani yén suba kéné gegedeh karya kéto. Oh. Matur ci ka puri. Tadi kéto. Cang suud kal dadi parekan dini. Wéh, Sar. Cang kadén suba ngorin gumi reformasi. Cang suud magaé di bank, dadi petani masih pelih. Jani wak mamarang balo-alo ngudiang bener suud. Lek aténé cangé dini uli sepabatan waton ban mamarekan. Lantas kadi tua muni, icang cai nu nunas-nunas ke di puri, lek ati cang bakal bisnis lénan. Cang suud. Matur ci ka puri cang kesuud mamarekan dini. Hei. Tepuk ya kéné moyo sané. Yén tepuk kéné moyo, ngorta ya kén timpalé, amat ya i déwék dadi sing demenang timpal. I déwék ngengkeb nén dija ya manulung lané. Yah. Né mapan ada surat nadak uli di Irak. Saddam Hussein ngemang surat. Déwék orena marengin selonarangé kemo. Bakal dadi yén apa bisa. Dadi bojoké, dadi rangdaké. Mara ko malatih bisnis lénan, yén nyak kasadian, payu kema slenarangé, ajan ji kudang dolar. Tagih kén moyo bareng. Men berhasil nyén, yén sing berhasil amat jelek atié. Tepuk ya kén moyo. Wong malatih. Poloné, I Gangsar I Moyo sing ada ngenah, munyiné gelar-gelur, sing ada jelema. Kéné parekané sing ada ngudiang karya gedé. Wah, kalalih déh. Sepalan saja. Ngoyong, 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 ngoyong. Ngoyong, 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 ngoyong. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Kéngkén, Cini, kéngkén, Ci. Waduh. Kéngkén, kéngkén. Sengkala. Sengkala kéngkén, Ci, sengkala kéngkén. I Gangsar. Kéngkén, kéngkén, nyaman, Ci, kéngkén. Sengkala. Sengkala kéngkén. Zaman reformasi. Mémé Ratu kéngkén, kéngkén, nyama kéngkén. I Gangsar, ipun bisa ngeliat. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. I Gangsar, mangkin ipun bisa. Pagrenet tepuk titiang sabuk. I Gangsar bisa ngeliat. Nggih, aduh. Beneh apa ipun, cang suud mamarek. Orang suud mamarekan ya, Kadi? Nggih. Mara titiang makletek, pantes badipuan titiang pules ngajak I Gangsar. Kéngkén, kéngkén. Tengah lemeng kebut-kebut basang titiang sakit. Oh, sakit basang, ajak ci pules kan bisa sakit basang. Sakit basang bo kénten, semeng ngintip tiang ipun ngenjak di samping pangkéng celén tiang. Kutus kucit tiang mati. Mati kucité? Nggih, aduh, I Gangsar bisa. Nah, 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 malu, nah. Yén kéto jani krasa bebentelah. Misi saja cara munyin ciné. Dados kénten. Uli di telun ya sing taén ngenjak apa mai ka puri. Yén muni gegedén kekaryan lah sing taén ya tangkil. Nggih. Yén kéné saja. Kéwala melah ngisi munyin cita lan, lan buktiang jani pét pradé saja ya bisa ngeliak, da mara ukud ada Gangsar. Di kutus di dasa ada Gangsar. Tutet gelah sing angen kén ukud ada. Titiang pak maka saksi, kimud manah titiang lah nyama bisa ngeliak. Kanti panyak-panyak gelah das nawang, kéngkén unduk né. Nggih. Né alih ya. Nggih, nggih. Buktiang gelah jani né. Suung sing ada nyit. Isek. Go, go, go! Go, go, go! Yale, yale, yale! Yale, yale, yale! Ngudiang udah déwék magending sepak bola. Ingat itu, ada rangda mau sepak bola. Mo. Tebak atas kemaling mo kuda mati rangda. Ah, ngadéné aluh, ngadéné dadi bojog. Maneng nang piyu. Keles ikut bojog. Ajan bojog melatih. Cukup. Banyak. Buin muruk dadi liak. Sekarang nyet séksék das ba. Awang ba bangkau das. Orang Sumatera gelah sing mutu raos ini. Mapan wong puri kadén sing bisa ngelarang aji ugig, tekan teka nang iwasin. Wéh, 2 méter ikut tenun. Nika ampun beneh ba memes kucit mati. Jani kéné beneh. Menapi? Iwas ci bangasén to. Nggih. Bena papakan basé gén bangka ba ya di. Jani kéné ben, pang sing kanti panjak-panjak gelah ada nawang. Tongosang ia malu dini. Gelah kal ngalih kasa kal kaput di binyep, jak entanang lantas pang sing kanti ada panjak nawang. Untung niki, rahasia niki. Nah, tongosang nah, tongosang nah. I Gangsar nak liu ngelah pis. Dija ya jang. Yan mati ya yan tanem pisa muni pisa mael né. Pis matanem ada préksa. Nyak nak ngasén ngentut. Aduh, pasti macampur né jelék iki, Bon. Bes pipis ya alih biar jelék, Bon. Yan misi nang kerublah. Iraga bisa kal sugih. Ampun ngasén ipun. Ngasén, kalau ya? Ngasén-ngasén ipun jitné mamunyi, sabilang paok prut, sabilang paok prit kena. Oh, ngasén ya mara. Ampun. Menapa kokoh ci di kantong né? Ya, tiang pang ten ngenah kantongné balik-balik tiang. Da kangin kau ngraos be pangin lah ci nyeluk kantong ya. Ada jemak ci to. Apa to? Ten. Wénten, ten. Tiang nak ningeh tutur yan ada nak mati sing dadi juang apan-apané, méndan alih benonye. Oh, sing dadi juang, ten dados. Bisa alih, ané celep ke kantong apa to? Ten. Bani ni. Ten. Apa to? Amplop. Madaging wantah 200 dolar minab kénten. Oh, kang alih pis cai? Nggih, pedalem pis matanem. Tiang cén tengon dan ya. Né amah pis not amah. Aduh, oh, surat cinta niki nggih. Kepada Kakanda Gangsar yang tercinta. Meh, lah tunang. Gén mamunyi kéto. Tan kénten munyiné nika. Musik kena bajak tangi leng ibu anak, kono apa bajak. Tiang, yan surat cinta kadén tiang ba kéto, tiang nak karo maca. Liwanut. Yo, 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 yo. Ya. Meh. Yo man undang not. Undang napi? Uli Presiden Irak Saddam Hussein. Wih. Saking Irak. Oh. Saking isén polih anu niki. Saddam Hussein adané. Oh, sira? Saddam Hussein. Oh, kadén tiang isén. Apa iya man undangan nyalonarang, iya man peran dadi bojog-bojogan. Padah, yén kéto sing pelih bang gelah ni, iya latihan bojog dini kéné. Latihan dados bojog. Bener. Tan ya ipun bisa ngeliat. Tidak udah-udah orang bisa ngeliat tuh, ha? Palungguh Cokor Déwa tidak keblok. Wéh, bungut, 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 bungut né. Tan, nah, mangkin. Sal, sal, sal. Aduh, niki pembunuhan, pembunuhan masané. Pembunuhan Palungguh Cokor Déwa. Ulian ci makada-kada ci. Palungguh Déwa, tiang kan dihitung I Gangsar bisa ngeliat, jadi tidak blok. Bén orang tidak, bén orang tidak. Keblok ngenden. Apa ya kata tu? Bisa jani kena hukum dah sé. Iya, iya. Cai ngajak gelah jani bisa ngelaksana kéné ni. Niki tan nak Jadi kéné ben. Napi? Untuk Ada nak liwat mara. Ci nongos ada nak liwat. Dan untuk menghilang tanda jejak niki. Nah, jadi kéné. Mau ci ke peradan apa? Ngai ci punyung dik. Gelah ke perajan, nunas tirta gelah. Inya tirten ya, tegol brekol adas, untung ke pasih, sing ada nawang ya. Protokol ipun nah, tuh, bedek kan, mau ci berjalan, mau. Ayo, wé. Plok. Keteleng wak. Pang keti keplok kong sing maduh sing kalau sakit. Ah, nang masih. Pokok ikut ngelantang. Nah, jani dija ya, ya. Pak ngapung polon ngapa punyung mai. Man, cang ngejuk siapa né telah, seguk né siap lah, kang wang tengok legen sa. Wéh! Ni kal punyung, kal munyung, iya I Gangsar. Ni dé kamah ci to, ha? Nak balin dia. Adi misi malin kéto, Pranang? Yaon rasa. Dé misi kéto, Pran punyung kan jadi? Ya, giring, dija, ya. Mayu asli. Ija laku. Aduh, kalong-kalong belum jering dia. Kéngkén munyi gelah mara. Iya matin ya salah pati ni, ulian gelah, ulian cai ngemplang ya sida ya mati buku mara tu. Jani sing trima di kedituané ya, sangkal ya nyidang ilang kok kéné. Sinah ampun ipun dadi atma kasasar. Betul, betul, betul. Ané cara kénten kecok. Betul, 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 betul. Aduh, kija laku tiang malaib. Jani Sar, kang wang, Sar. Wéh! Nu inget ngamah ke kéto, cai. Jani kéné ban, Mi. Jani jak ka puri, Mi. Jak oyong ba di gedong. Gelah iring di gedong jani. Nggih. Pepatih gelah onyang pangiter puri, pang sing kadi nyidang macelep ya. Nggih, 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 nggih. Ring, ring. Pang tawang terasi moyo ajak Adu Agung né. Pang kati udah mising das né. Kel uber terasi jadi kija ja laku.